rękę by wyciągnął, to był moment tym pitakiem. O panie, sika jak chłop z prostatą. Właśnie pan. Główienko. Jak to teraz było? Nawet się pan nie uwiózł. No i co? Jak nie pasowało, to teraz oczywiście nie pasuje. Dobra, złapiemy tu jakoś wstępnie. Złapiemy sobie rękę. Zobaczcie, co będzie się skupić na tym rogu. Kurde, cokolwiek z tego będzie. Dobra, dobra. Co to jest? Dobra, bez dodatki. Tutaj mi się przydało coś. Takiego nie za szerokiego. Najpierw bym to może zrobił cienizną. Tą cienizną. Może by go obrócił. Żeby go sobie obrócił w ten sposób. Byłoby wygodniej. Dopa nie wygodniej. Sklerozuj. Dobra, będziemy jakoś mordować. To nie robota, tylko jakieś mordowanie. Dobra, odpalimy tego pierdziela. Odpalimy tego pierdziela. Szatuszki cykniemy.
tym miejscu. Ja cię pierdolę. Działa to? Nie działa. Tak to jest, jak się baba do samochodu dobierze. Tak to się może właśnie skończyć. Ciekawie. Gdzie to? Gdzie to? Tak. Dobra, jedziemy z koksem. To działa? No nie, no zaraz mi coś trafi. Tutaj mamy, nie wiem czy to widać, pospawane w ten sposób. Tutaj mamy pospawane w ten sposób, nie wiem czy to widać. O.